Sisimiuni takusassat tusagassallu isiginnaarluarina. Kommunimut qineqqusaartoqarnissaani sooq arnat taama ikitsigippat? Tamanna akissutissarsioraluassallugu arnamik naapitassarsiornitsinni kommunip ingerlatsineranut iluarseeqataaniarsimasumik naapitsivugut. Kommunalpolitikkimi suliaqarnissamut arnat qanoq soqutiginnitsiginersut paasiniarlugu apersugassarsiornitsinni Agathe Dahl Thorleifsen pissarsiaraarput. 31-nik ukioqarpoq, akademimerkonomitut ilinniagaqarsimavoq, global økonomi, tassa nunarsuarmi aningaasarsiorneq ingerlaqqiffigisimallugu. Ullumikkullu Sisimiuni Royal Greenlandip suliffissuani pisiniartartutut atorfeqarpoq. Ukiarmi sinerissamiit aallakaatitsinitta ilaani Agathe oqaloqatigisatta ilagaat. Taamani anaanat allat peqatigalugit meeqqerivinni nerisaqartitsineq naammagiunnaarlugu qisuariarput kommunalbestyrelsimut ingerlateqqinneqartumik. Tassunga siunnersuivugut ataatsimeeqatigalugillu qanoq ittoq allanngortariaqartoqartoq. Taava taakku suliniuteqarput taavalu allanngortoqarluni. Allanngortikkusutaminnik saqqummiussaqannginnerminni misissueqqaarsimanerarput. Taavalu nammineq misilittagaqarfigereeriarakkit peqqinnissaqarfik meeqqerivillu. Aatsaat aallartikkaluarlunga. Kisianni aatsaat soorlu iserfigalugit, misissorlugit takusinnaagakkit ataqatigiinngittoqartut arlaatigut. Soorlu isumaqaraluarama uanga meeqqeriviit taavalu peqqinnissaqarfiit ataqatigiittorujussuit. Taava sunaaffa taamaattoqanngitsoq. Kommunip susassaqarfiini sullissinermut eqqummareqataammat Agathe aperaara kommunalpolitikerinngorniarsinnaanissamut soqutiginninnersoq. Soorunami sunniuteqaqataarusuppunga aaqqitassanut equngasunulluunniit. Kisianni imatut eqqarsarnikuunngilanga, sassarniarlunga massakkut. Aappanilu ataatsimik mikisumik meeraqaramik sunngiffimminilu timersornermi aallussigami politikkimik sammisaqalersinnaanini tunuarsimaarfiginerarpaa. Piffissaasorinnginnakku massakkut. Suli tunuarsimaaraluarluni kommunimut qinersinissamut sassarniartut arajutsisimannginnerarpai, erseqqissarluguli isummat suulluunniit angutineerpata arnaninngaanneerpataluunniit apeqqutaatinnagu. Partiillu ataatsip sassartitaasa ataasiinnarmik arnartaqarnerat maluginiarsimavaa. Soorunami aamma isummat assigiinngittarput, arnat isumaat immaqaluunniit allat misilittagallit isumaat. Taava kisianni imatut isiginiarneq ajorpakka arnat angutillu. Kisianni soorunami malugeqqaarpara assit takugakku kikkut sassassanersut arnat ataasiinnaasut malugeqqaarpara. Agathep qularinngilaa arnarpassuit pisinnaagaluarlutik tunuarsimaaginnartartut. Arnat aamma isummersorsinnaasut amerlasoorpassuugaluarput maani illoqarfimmi. Taava tunuarsimaartut taakkua immaqa partiimi allamiissimasut. Agathelli oqaatigaa inuiaqatigiinni pisut ingerlaatsillu pillugit nipangersimaannartoqanngitsoq. Politikki aallaavigivallaanngikkaluarlugu inuiaqatigiit ingerlaasiannut tunngasut eqqartorsinnaasaritik oqarpoq. Uanga kammalaatikka aallaavigissagukkit nalunngisakkalu. Nalinginnaasumik soorlu naapikkaangatta politikki eqqartorneq ajorparput. Kisianni aaqqitassat imaluunniit arlaat equngasut soorunami eqqartorsinnaasarpagut. Agathep maluginiartarnerarpaa inuiaqatigiinni pissutsinut arnat isummernissaminnut tunuarsimaartuunngitsut internetsimi inuit attaveqatigiittarfiini isummersuutit naammattuugassaajuartalersimasut takusaramigit. Arnarpassuit naammagittaalliorrattarput tassuuna, sooruna taamaattoqanngitsoq, sooruna taamaattoqanngitsoq. Imatullu soorlu sassartoqarniarani soorlu immaqa inuiaqatiminnut imatut sassarsinnaanatik. Kisianni Facebookikkut takuneqarsinnaavoq arnarpassuit soorlu allagarsiivikkut, Sisimiut allagarsiiviatigut naammagittaalliortorpassuusarput arnat, arnat nangajaavissuit. Pissutsinut sunniuteqaqataassagaanni kommunimi ingerlatsinermut tunngasunik paasisassarsiorneq ilisimasassarsiornerlu aqqutissaalluartut Agathe oqarpoq. Ilinniarnermilu aqqusaarsimasat aamma iluaqutissarsiorfigineqarluarsinnaanerarpai, soorlu nammineq ilinniagaqarami ilisimalikkani amerlaneruleriartorsimasut assersuutigaa. Atuarninni inuiaqatigiilerini aningaasaqarni allallu tamakkua soorlu sukuiarnerini soqutiginarsiartuaarnikuuvoq aamma soorlu aallaavigisaratsigu uagut ila Danmarkimi taamaattut. Taava soorlu manna qiviaraanni soorunami tamakkua aamma eqqummaariffigiusannerulerakkit uanga aatsaat soorlu ilisimasaqaleriartorlunga taava qaninnerujartorlugit taakku. Taava immaqa nalunngilara maani illoqarfimmi aamma taamaattoqartoq arnanik eqqummaarissorujussuarnik. Taava kisianni aamma nalunngilara meeqqatik allallu pingaartinnerullugit maasassanngitsut taakku. Kommunalpolitikkimilu sunneeqataaniarnissamut suliassaaleqisoqarnavianngitsoq qularnanngilaq. Aaggaatimmi Sisimiut sivisuumik qimaqqareersimallugu uterami suliarisariaqartunik maluginiagaqarnerarpoq. Ingammik maani Sisimiuni uteqqilluni imaattut, soorlu maani illoqarfimmi aaqqitassat takusinnaallugit kisianni soorlu susoqarniarnani. Tassani soorlu imaannarpoq kinami sassassagami taava imaannarluni immaqalu aamma sunneeqataasinnaallunga. Aaqqittariallit suusinnaanersut sukumiinerusumik taakkartunngikkaluarlugit timersoqatigiiffeqarneq peqatigiiffeqarnerlu taatsiarpai. Assersuutigissaanni håndboldi. Taava malunnarpoq soorlu peqatigiiffiit imminnut ataqatigiinngitsut. Peqatigiiffilerisut tamakkua suliniuteqarnerusinnaagaluartut ataqatigiissaarneqarnerini. Oqaatigereerpaa politikkimut iserniarnissaminut piffissaqarpallaarani. Siunissamimi aggersumi. Immaqa. Immaqa politikkimut iserusussinnaavunga. Kisianni soorunami piffissaq takkuppoq aatsaat. Kommunimut qineqqusaarniaraanni nalunaarfissaq kingulleq tassa aqagu februaarip 21-ani. Assammik arsarluni divisionit aappaanni inissisimasut pissartanngorniutsinneqarnissaannut makitsisoqaqqammerpoq, unammisaqattaarnerillu Sisimiuni ingerlanneqassamaarput. Arnat. Arnat. Nummer 1. Makitsigatta arnat etsitut inissipput Kaassassuk. Taava totut inissillutik Holdfællesskab. Tretut inissillutik SAK. Taavalu firetut inissipput Sermeq HC. Tassa unammersuarneq ingerlanneqassaaq marsip aappaaninngaanniit marsip tallimaanut. Angutini etsitut inissipput N-85, totut inissipput SAK, tretullu inissillutik Nattoralik. Qaanaarmiut nalunaarnikuugaluarput kisianni paasivarput ilaasinnaajunnaarsimallutik nalunaarsimasut. Kisianni paaseqqissaanngilara sooq ilaasinnaajunnaarsimanersut. Maannamut klubbit nalunaartut soorunami ikipput aamma immaqa klubbini sinerissami inerissaaneq taanna aallaaviusinnaanersimagaluarpat aallaqqaammut aamma amerlanerusinnaagaluarpoq kisianni maannamut tassa nalunaartut holdit arfiniliupput kisianni taassuma saniatigut arnat holdfællesskabini taallugit aamma peqataatitaqartitsisussaapput kattuffik. Taanna anden divisionimut ingerlatsisalerneq qanoq igineqarpami taava? Eqqarsaatigaanni ila anden divisionimiinneq kananiinnerusutut første divisionimiittunut imaat ineriartuutaanerussaaq. Taamaalilluni aamma anden divisionimiittut soorlu timersornerat sakkortusinerulluni sungiusarneq ingerlassinnaalertussaassammassuk. Aappaatigooqartippara uanga kisianni allatut ajornaqaaq, misilittariaqarparput aamma. Iluatsissinnaasuuppat, tassami iluatsissinnaasuuppat ajorisassaanngitsutut uanga nalilersinnaavara. SAK angutit kisiartaallutik maani angutitaagamik taava unammisaqattaarnissat uagutsinnut ajornakusoortarsimallutik taava taanna aamma assut uagutsinnut una iluaqutaasussaassaaq. Anden divisionimi to-mullu inissittut taakkua første divisionimi nuna tamakkerlugu pissartanngornissamut maj aallartinnerata missaani. imaat peqataassapput. Sermeq HC. Erngup nukinganik Nukissiorfik Sisimiut avannaatungaaniittoq ukiullu arfineq-marlussaannut maanna ingerlareersimalersoq pitsassuuvoq, naallu qamittoortoqartaraluartoq qamittoornerit akuttusarput. Sisimiut illoqarfiat 2010-mi erngup nukinganik Kangerluarsuk Ungallermeersumik innaallagialersorneqalerpoq. Nalilertarparput pitsaasumik ingerlasoq aamma maani siuliani naleqqiullugu innaallagissamut tassami forsyningssikkerhed eqqarsaatigigaanni taanna eqqarsaatigiinnarlugu pitsaaninngornikuuvoq. Erngup nukinganiit innaallagialersuineq atulermalli qamittoornerit amerlasoorsuunngikkaluarput nalunaarsorneqartarpummi 2016-ilu eqqaassanngikkaanni ukiumut ataasiarluni innaallagissiorfik qamittoortarsimavoq. 11-imi 12-imilu qarasaasianik peqquteqarluni qamittoornikuusimavoq. Taava soorunami aamma sunaluunniit innaallagassaq aqqutaa pisoqaliartortarpoq, taamaalilluni arlaatigut ajortittoqartarluni. Tassa kaappilimik ajortittoqarnikuuvoq illoqarfiup iluani 10 kilovoltip tungaani. Taavalu kingusinnerusukkut aamma kaappilit marluk 10 kilovoltimoortut aamma ajutoornikuupput. Tassa taakku qamissutiginikuuvugut. Kaapilit ajoquteqalerneri pissutigalugit 2013-imi 15-imilu qamittoorneri pisarsimapput. Anorersuartarnerali pissutigalugu marloriarluni qamittoortoqartarpoq. 2014-imi taama pisoqarpoq. Ukioq mannalu januaarip 18-iani anorersuarnerata nalaani taama pisoqaqqippoq. Tassa innaallagassaq aqqutaasa pasisarpagut imaq arlaannut napparummi erngup nukingata innaallagissiorfiani imaat illoqarfiliartup arlaatigut imaq attuussimasinnaavoq imaluunniit attuutigisassimasunut taavalu nunamut attaveqalerluni taamaalillutalu qamittoorluta. Turbine 2 ingerlagami aana. Tassa una massakkut. Franki oqarpoq qamittoortoqartillugu innaallagissiorfiup tuaviornerpaamik sukkanerpaamillu ingerlaqqilernissaa anguniartaritsik. Misissoqqaartarparput sunaana peqqutaasoq qamittoornitsinnut. Taava ilaanni piffissaq tassani sivisulaarsinnaavoq. Taava isumaqarutta aap ajunngilaq suna elværki aallartissanerparput imaluunniit erngup nukinganik innaallagissiorfik aallarteqqissaneripput tassani nalilersuisarpugut. Taava isumaqarutta innaallagissiorfik, erngup nukinganik innaallagissiorfik taanna aallarteqqissinnaallugu taava taanna pingaarnerutittarparput. Erngup nukinganiilli innaallagissiorfik aallartikkuminaassagaluarpat innaallagissiuut motorimik ingerlatilik uani illorsuarmiittoq aallartinneqarsinnaavoq. Sillimmataavoq aamma aallariaannaavoq, piareersimajuaannarpoq. Aamma elværkitoqaq taanna Tele-Ø-miittoq taanna aamma aallartissinnaavoq pisariaqavitsillugu. Oqareerneratuulli Kangerluarsuk Ungallermiittoq siulliullugu aallartinniarneqartarpoq, taamaalillunilu illoqarfiup innaallagiaqaqqilernissaa sivitsoruuttoorsinnaasarluni. Illoqarfik tamaat ataatsikkut ikkussinnaannginnatsigu taamaalioqqassagaluarutta imak innaallagissiuutit taakku unittoorteqqiinnassagatsigu. Taava kittaartumik illoqarfik immikkoortuni tallimanut avinnikuummat taava taakku kittaartumik ataasiakkaarluni ikitertarpagut erngup nukinganik innaallagissiorfik qamittoortinnaveersaarlugu. Kittaaraluni illoqarfik innaallagialersorneqaqqileraangat immikkut ikiteriveqartoq Frankip oqaluttuuppaatigut. Tassanngaanniit afbrydersuit kælderimiittut 10 kilovoltimoortut tassanngaanniit ikitersinnaavagut aamma qamissinnaavagut. Innaallagiaq Kangerluarsuk Ungallermiit Sisimiunut apuuttoq Saqqaani transformastationimut apuukkaangami 60 kilovoltiusartoq Franki oqaluttuarpoq. 60 kilovoltiugami innaallagissiorfimmiit Ungallermiit. Taava taakani appartittarparput 10 kilovoltimut taava maanga apuulluni elværkimut. Taava kaapilit marluk tassa taakanngaanniit aggerput. Taava ukua enimiit 1, 2, 3, 4 tassa illoqarfimmut. Taakkua ataasiakkaarlugit ikitertakkagut qamittoorsimagaangatta. Taava femmi atunngilaq, sassi innaallagiaq atorlugu kiassaasinnaagatta, blokkit aqqartarfik Paamaakua Nalunnguarfiup atuarfia tassa maanngaanniit kiassarput. Kiassarsinnaapput innaallagiaq atorlugu. Innaallagiaq ikinneqaqqissinnaanngoraangat transformerstationi siulliullugu ikinneqarsinnaanngortartoq Franki nassuiaavoq. Taanna immikkut qarasaasiakkut ikissinnaavarput taavalu saqqaatungaa imaat ikissinnaallutsigu asummiut tungaanut allaat. Kisianni illoqarfiup sinnera tassa pisoqartaa sauli eqqarsaatigissagaanni uku atorlugit illuarfik immikkoortitigaamik tallimanut taakkua ikitertarpagut assaannarmik. Illoqarfik qamittooqatillugu atuisut paasisaqarusullutik tupinnanngitsumik Nukissiorfimmut sianertarsimapput. Uatsinnut taanna imaattoq akornusersuutaalaartarpoq. Aamma taamatut akornusersortilerutta soorunami piffissaq sivisunerusoq atulissagatsigu. Frankip kaammattuutigaa innaallagiap ikeqqinnissaa tamatta naammagittarluta utaqqisarsinnaagipput. Aallartittarpugut ikinnissaa tuaviornerpaamik sukkanerpaamik anguniarlugu. Kangerluarsuk Ungallermi Innaallagissiorfimmiit Sisimiut tungaannut 27 kilometer sinnaarlugit soraartussuseqarpoq, kaabilersuillu siassimanerannut napparussuit 82 atorneqarput. Amerlanerit tusareerpaat Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen kommunimut qinersisoqalerpat qinigassanngorteqqinnianngitsoq ukiorpassuarni kommunalpolitikkimi sulisimammat paasisassarsiorfiginiarlugu biilianut ilaalluta Sisimiut aqquserngani oqaloqatigaarput. Hermann Berthelsen, borgmesteriunnaaruit sulerissanerlutit aalajangiutereerpiuk? Tassa toqqaannartumik suli aalajangiutinngilara kisianni uninngalaarnissara siullermik uannut pingaaruteqartorujussuuvoq. Taava taassuma kingorna qanoq iliussanerlunga eqqarsaatersuutigilluarumaarpara. Kisianni aamma nassuerutigissavara soorlu assigiinngitsunut qinikkanut ingerlariaqqissaguma uannut pitsaasorivara aalajangersimasumik qinigaaffimmik ingerlataqannginnissara allamullu iserniarsaralunga. Taamaalillugu una periarfissatsialanngortussaavoq uannut assersuutigiinnarlugu Inatsisartunut qineqqusaassagaluaruma taava nalunngeqatigiissusera atorlugu taamaalillunga qineqqusaarsinnaagama ilaasortat marluk ilaasortaaffiginiaannarnagit. Takujumaarparput. Kisianni ilinniartitsisutut ilinniarsimasuuvunga, kisianni naatsorsuutiginngilara taamatut uteqqinnissaq aamma utoqqasaanngoriartuaaraluarlunga suli utoqqaavallaannginnama periarfissat takkutissaqarput arlaatigut suliarisinnaasakka. Ukiorpassuarni kommunalpolitikeriuvutit, qularnanngilarlu ukiut ingerlaneranni kommunimi pisorpassuaqartarsimassasoq. Kingumut qiviaraangavit arlaannik aalajangersimasumik puiguikkiussimasannik eqqaasaqartarpit? Tassa ukiuni 34-ni pisoqartorujorujorujorujussuunikuuvoq, taamaammat ataasiakkaannguit eqqaanissaanut tunuarsimaalaarusuttorujussuusarpunga, kisianni nuannersorpassuarnik Sisimiormiut taavalu kingusinnerusukkut Qeqqata Kommunermiut nuannaarutigisaanni aamma pisoqaqattaartartorujussuuvoq. Taamaammat qularutiginngilluinnaqqissaarpara innuttaasut ataasiakkaat soorlu borgmesteriuninni imaluunniit kommunimi ukiut arlallit ingerlasimanitsinni suut namminneq isumartik malillugu pitsaanerusutut isigisinnaasatik namminneq nalilersorsinnaassagaat. Nuannersorpassuaqartarpoq aamma ineriartornernut assigiinngitsunut peqataasimalluni aalajangeeqataasarlunilu aamma tassuunartaatigut tanngassimaarutissat amerlasuupilorujussuupput. Sisimiut kommuniusimasoq massakkullu Qeqqata Kommunia sutigut assigiinngissuteqarpat kommunerujussuanngortitsinni iluatsissimasoraajuk? Tassa siullermik Sisimiut kommuniuallaratta uani Sisimiut nunaqarfiilu immitsinnut eqqarsaatiginerulluta ingerlasimavugut. Taamanilu kommunit 18-iugatta taava aamma allat assigiinngitsut isumarpassuit aamma eqqarsarnitsinni aamma akuleruttariaqartarsimavagut, tamatta soorunami ingerlaqatigiittariaqaratta. Taamaalilluni immaqa oqarsinnaavugut ajornannginnerulaarlunilu aamma ajornaquteqartarpoq taamatut kommuniaqqatut ingerlasimanerput. Uagut Sisimiut kommuniugallaratta iluaqutigisimagatsigu qularutigineqassanngilaq inissisimalluartuugatta Sisimiut, taamaalilluni inuussutissarsiutitigut assigiinngitsutigut periarfissarpassuaqarsimavugut, taakkulu aamma atorluarnerisigut taamatut Sisimiut Kommunia oqaatigisinnaavarput taamanikkut periarfissanik atorlugit aamma ineriartorluarsimasoq. Naak ilaatigut qitiusuminngaanniit, tassa naalakkersuisuninngaanniit allaninngaanniillu immaqa ajornakusoortinneqartarsimagaluartut periarfissat ilaat. Assersuutigiinnaavillugu qangangaatsiarlu mittarfiliortoqarsimagaluarpat taava periarfissat annertunerusimassagaluarput, umiarsualivipput ukiorpassuarni ineriartortinneqarsimanngitsoq periarfissinneqarsimagaluarpat suliffissuit taamaalillugit allallu aamma saqqummeqarnerusimasinnaagaluarput. Taamaammat Sisimiut kommunerisimasaani immaqa suliniuterput kingulleq angisooq tassaasoq Sisimiuni umiarsualivimmik kommunip nammineq akiligaanik sanatitsineq. Taanna isumaqarpunga aamma aalajangiikkat pingaaruteqarluinnartut ilagigaat patsisigalugu periarfissat takkuttussaagamik inuussutissarsiuteqarnermut tunngasut aalisarneq, takornariaqarneq immaqalu aamma siunissami assigiinngitsutigut uuliasiorsinnaanerit imaluunniit allanik immami iluaqutaasinnaasut ujartorneqarnerini. Soorunami ullormi ullormi tamakku iluaqutissartai takkunnavianngillat kisianni taamatut umiarsualiviliorsimagatta isumaqarpunga torrallaarujussuarluta. Taanna soorunami kommunimut akisusimavoq. Kisianni taamaaliorsimanngikkaluarutta massakkullu ingerlariaatsit atorlugu ingerlasoqaannarluni umiarsualivitoqaq. Taava naalakkersuisullu pisussaaffimminnik naammassinnigatik soorlu umiarsualiveqarneq eqqarsaatigalugu taava ineriartorsinnaanissaq siunissami ajornakusoornerusimassagaluarpoq. Taamaammat kommunit ilaannikkut periarfissat atorlugit namminneq innuttamik akiligaannik soorlu sananeri naalakkersuisut pisussaaffigigaluaannik isumaqarpunga taamatut iliornerit sapiisernerusoq pitsaasut. Taamaammat aamma taamani kommunalbestyrelsimi kommunerujussuanngornitsinni akileraarut aalajangiussimavarput 1 procentimik qaffassasoq. Taannalu innuttaasunik aamma ajorineqarpallaarani pisimavoq taamaalillugu imaallaat akileraarutit taassuma qaffanneratigut Sisimiuni Maniitsumi nunaqarfinnilu assigiinngitsorpassuarni aamma sanaartornissatsinnut kommunip nammineq akiligaanik periarfissaqarsimavugut. Isumaqarpunga taamaattut sapinngisagut kommunip suliarisartagai aamma immikkut isigineqartariaqartut iluaqutaasutut. Kommunip ingerlataasa namminersortunngorsaarneqartarnissaannik suliniuteqartarsimavutit piviusunngortittarsimallugillumi. Namminersortunngorsaanermili iluatsinngitsumik assersuuteqaraanni Qeqqata Akademi taaneqarsinnaavoq. Sunaana tassani kukkussutaasimasoq? Tassa oqaatigisariaqarpara iluatsinngitsoorput ajoraluartumik namminneq iluminni sulinerminni pissutsit assigiinngitsut ilaatigut taakkunannga suliaqartut qullersaat Sisimiuniugunnaarnermikkut suliniarnerat ajornarnerulersimammat taamaammat kommuni tassani pisuussuteqanngilluinnaqqissaarpoq. Taannalu pissutsit assigiinngitsut kommunit namminneq ilumini suliarinngisaat aallaavigalugit ajoraluartumik iluatsinngitsoorpoq. Taamaakkaluartoq namminersortunngorsaanerit arlalippassuit iluatsissimapput assersuutigiinnarlugu eqqaavilerinerit, anartarfilerinerit, nerisaqartitsinerit assigiinngitsut, aputaajaanerit suugaluartulluunniit annertuumik tamakku iluaqutaasimapput taamaalillunilu imaallaat massakkut nunaqqatigut kalaaleqatigut namminersortut arlallit tamakku aqqutigalugit aamma ingerlasinnaalersimapput. Assersuutitut aamma immikkut taasinnaavarput majuartaateqarnikkut, sisorarnikkut tunngasut taakkua namminersortunngorsarsimavagut taamaalilluta taakkuninnga ilisimasaqarluartut suliniutaat soorlu assersuutaannaq Illu Mountainikkormiut taakkua assigiinngitsorpaalunnik suliaqalersimapput ineriartortitsillutik aammalu siunissami ineriartortitsinissaminnut periarfissaqalerlutik. Assersuutitut aamma taaginnarlugu soorlu inuusuttuaqqat ornittagaat nutaaq taama atilik namminersortunngorsarsimavarput massakkullu nutaqqami nutaamik aningaasat taakkua atorlugit pitsassuarmi nutaamik sanatitsisimapput, tassa taamaattut isumaqarpunga ammaffigineqartariaqartut. Iluatsinngitsoortoqaraangat isumaqarpunga pissuissaanngitsoq akiartuutigissallugit eqqunngitsunillu immaqa tunngavilersorluni uparuartulissallugit. Nunatsinni sumiluunniit iluatsinngitsorpassuaqarpoq. Assersuutigiinnarlugu ila aalisakkerinerukkut, tunisassiornikkut, sorpassuit, aap iluatsinngitsoortoqartuaannarpoq aamma ajoraluartumik siunissami taamaassaaq. Kisianni politikerinut tamakkua kukkussutaasartut kisiisa tunniussuunnagit ilaannikkununa nassuerutigineqartariaqartoq namminersortutut aamma ingerlaniartut immaqa iluatsitsinissaminnik periarfissaqanngitsoornermikkut iluatsitsinngitsoortartut. Hermann Berthelsenip oqaloqatigineqarnerata immikkoortua kingulleq tulliani takutikkumaarparput. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarina.